Hai guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku bakal buka paket squishy. Yeay. Oke, sebelumnya like and subscribe. Selamat kita mulai. Jadi ini ya dia guys paketnya, dan ini aku beli squishy package gitu, dan ini katanya isinya 10 dan license gitu. Dan ini tuh aku belinya di Shopee. Saat kita buka, isinya tuh paketnya gede banget itu. Jadi aku mau buka, ini udah ada guntingnya ya guys. Ini paketnya kayak besar gitu. Maaf ya guys kalau kameranya kayak goyang-goyang gitu. Aku bakal sobek aja ya guys. Maaf kalau ada suara kayak motor gitu. Nah, ini udah aku buka, dan aku bakal buka lagi kertasnya ya guys. Dadah. Ini aku bakal buka lagi kertasnya yang di sini. Dadah. Oh guys, squishy-nya banyak banget. Squishy-nya banyak banget guys. Ini license. Ini license ya guys. Kayak ada belum gitu. Ini aku bakal buka dulu sini, aku gunting aja guys. Nah, dadah. Wah, yang pertama aku dapat angel bunny. Ini squishy eyebrow loh guys. Ini soft. Nah, terus kedua aku dapat ini guys. Ini soft and soft semua loh. Terus ini aku dapat squishy ini. Terus aku dapat squishy monkey ini guys. Ini license loh guys. Ini ada pouchnya juga. Terus ada squishy sushi. Ada squishy lagii squishy. Terus dapat yummy bear gitu. Ini ada gantungannya guys. Terus ini dapat squishy ini, apa namanya? Namanya lagii squishy juga. Setelah itu aku dapat squishy ini. Yang terakhir aku dapat squishy ini guys. Ini squishy-nya banyak banget. Ini guys, squishy-nya banyak banget, kalian wajib beli ya. Ini tuh ada yang ini slow semua loh guys. License juga nih yang eye bloom. Ada ini, terus yang pokoknya squishy-nya license semua. Maaf ya guys kalau tadi kameranya mau jatuh gitu. Ini aku suka banget loh guys sama squishy-nya. Nanti aku bakal kasih tahu tokonya ya, oke? Itu jadi di sini video dari aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye.